A ghi rere, ofẹn ne ọ rrie ọmwa nọ o vbe gha roro ọmwa. A ghi mu aro okọ na, kẹdẹ gha rrie ẹdẹ ghi na gu ọmwa viẹ sẹ, ya yọ na wan egbe. Eo, agbọn ne Osa yi, agbọn ni wegbe wa na khin, agbọn ni sẹfi o, ọlọghọ rre mwẹ, iwa agbọn ne ọmwa ghi to. Eo, wa gha agbọn na ye. Ọna ma te rhie sẹrriọ, ne emwi fi emọ rhọkpa rhọkpa ma ghi rẹn emọ o. Osa rere vbure. Otu ni lele unu agbọn rhọkpa ma sẹ ẹdẹ yi, ovbi mwẹ. Otu ni lele unu agbọn ya rrie owa ne owiẹ, wa ghe mwẹ. A gha lele unu agbọn o, a ghi sẹ ẹdẹ yi, ọmọ mwẹ. Ya ya ẹmwẹ wẹ ma agbọn, na ghẹ gui vbe agbọn nọ o, ovbi mwẹ. Ẹo! U miẹn agbọn uwa, wa te wọ khian ye. Uwẹ te wọ khian ye. Wa te wọ khian ye. Miẹn agbọn. Miẹn agbọn uwa. Miẹn agbọn. Ẹ, ma ba gha agbọn. Ovbi uwẹ, ẹ a guẹn kan na, ẹ rọ vbe. A ma ghe kuẹ nẹ vbe school. Ovbi uwẹ, a kha na, ọ na sa kpo. Ẹ wẹ nọ. Rhunmwuda wa khin, rhunmwuda nọ gba vẹ. Uwẹ rhunmwuda nọ rre owa na. Vbe uwẹ sẹtin mu agbọn owẹ rhia vberriọ guẹzẹguẹzẹ. Mẹ wẹ guguan. Uwẹ rhunmwuda nọ. A de mọ bude. A bolo ya e. Wẹ. Wa khian ru. Rhunmwuda nọ gba. Wa khian ru. Rhunmwuda. Wa khian ru. Ẹ u gbe mwẹ, u khian gbe sẹ. U ka gbe mwẹ de yi. U gbe mwẹ, wa gbe sẹ, gbe mẹ vbe wo yọ nẹ. Wa wọ rhia vbe agbọn. Kpakpata gbe mwẹ. Ya zẹ biẹ vbe huan. Wa wọ rhia vbe agbọn. Ọdọ mwẹ gha ku, ebe yi nọ wo mwẹ. Ọmọ na vbe yi ne ọ gu ya sẹ school. Alele. Sister. Uwẹ a ru nẹ? Eh? Wa ke tian wa dee. Enu mop. A tie ẹbọ yi ne ọ ma mop, ọ wẹ wa ye na. Ẹ o, sister, ne ọ ma na ka sẹ, ne ọ ma na tẹghẹ sẹ. De ne ọ ma ka, e mop na hin na. Ah, Alele, anything ya kie wọ hu. E da ru wa ru muku muku. Eh? Ele ya mop otọ Alele. Ya gie wọ hu ọ nuan wẹ, vbọ siẹ? Sister, eh? E wu na. Uwu ni gia bi yua wa. Wa gualọ ọnọ na nọ ma ma nẹ. Eh? Ere ya kpotọ vbe okhuwa. Eh? I gie wọ hu a zuọ vba. U mwẹ mwẹ a? Ya gie wọ hu a zuọ. U try mwẹ a. Wa gualọ ọnọ na yi. Wọ ni su wọ wẹ kẹn. Wa gbe o agbọn. Dan wẹ ya gia mẹ. Ishi, lele. Mẹ wẹ ya gia. Wẹ vbe ghe ovbi ọkhan kherhe o. Diguẹ vba ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ diguẹ vba. Alele diguẹ vba. Diguẹ vba. Wa zua vbe agbọn. Nọ ghe ma ye. Wẹ vbe ghe ovbi ọkhan kherhe ne ọ ma ma na. A wẹ na vbe didi ye obọ nu, wa ru katikati. Ọni vbọ sunu? U vbe agbọn, u vbe a ru katikati. A mu rhie mi o. Vbọ sunu? Ọni ne u vbe a de sin, e ya gie ọmwa ne ọ bọ pẹ ya. Ọ ma sẹ yọ, ọta na ba vbe do miẹn kue vbe iran wẹ. Ọni wa ke dian wa de, ma bẹghe, ọ keghi ma mu. Eh? A tie ẹbọ ne ọ ma kpotọ, ọ wa ma si rẹn egbe, ẹ ọ ru. I na vbe a gu ẹre gu iran, u ma wẹ ẹse ne ọ miẹn ke na repeat ẹre. Vbe a miẹn ne ọ ya ya ogia mwẹ. Alele ne wa ya ogia mwẹ kun do si ikpia, wa si wẹ iwa ẹre khin. Anytime ne wa ya gie ọmwa ni, erriọ wa ya ru. Mẹ a nene wa ya gia si wẹ, iye egbe ma họ ẹgba khin. Are we mates? Honey, honey, sir. Are we mates? Ovbi ọkhan na ne uwa miẹn na, ẹ respect ọkpa vbe eva. Ẹguẹ, a ma koko, a nọ ẹn. A ma khọ ọmọ na koko vbe owa at all. Ọghọ ni vbọ, ọghọ ni vbọ. Iran mu ne ọtẹn mwẹ koko. Ọtẹn mwẹ ti koko ọmọ mu rhia vberriọ ni. Ọni mẹ mẹ ni mẹ ghi ta na. A mu rre mi o. Ọghọ ni, ọghọ ni ya ka gbe to mu misunderstand ẹ. Ẹ rriọ ni. Wa wọ ma, wa wọ stubborn, yẹ ti wẹ, mẹ vbe miẹn odẹ vberriọ ni, chabọ. Ọ ghi wẹ wi ẹ mọ yin mwẹ, ẹ ọmọ ne ọtẹn mwẹ koko. Ọtẹn mwẹ ti koko ọmọ ne ọ rhia vberriọ ni. That is, I wa frame ẹ mu. I ma wu frame ẹ, mẹ ta mu wẹ. My love, I ma like ne ọ wa punish ọmọ vbene ọ diguẹ. Ọmọ gha wẹ emwi, u guẹ gui. Ẹ ne u mu ẹ diguẹ, I ma like ẹ vberriọ ni. Te uwẹ ghi support Alele na. Uwẹ ghi rhie ẹtin nẹ na wẹ next time ya gie ọhun. Very soon soon a gbe mwẹ na. Amore. Abi? Amore. Ọ ma na very soon soon a gbe mwẹ. Since ọghe mẹ ghi ta na i ba ọghe. Mẹ Alele wa ya ogie vbe na miẹn ghe, iye egbe ma wẹ gba khin. Iye mwẹ ne u ta. Ọnise, Ọnise, ọmọ gha wẹ emwi, I ma like ne ọ ma punish ọmọ. I ma like ẹ, ka khama wa switch ẹ. I ma like ẹ, ọ gha wẹ mu guẹ gui. Ẹ ne u mu ẹ diguẹ. Wẹ mẹ ne check abuse ye vbe ẹvbo odọ nia. Ọ wa ti check no, no, ẹvbo ebo Africa, ẹ ọkpa ni. Africa ma ye na. Treat iran same. We are from there. I don't know Europe. This child abuse. I want to Europe. Ọni Africa ma ye na. We behave as an Africa. Honey, either Africa or Europe, this is child abuse. I punish ọmọ. Honey, of which you know, I wait when I was done in there. So, honey, say my love. Capisci? Do you understand? So, I did it back. What's it, brother? Gbagbe. Eh? Ya wẹ emwi ne u ru, ọni wẹ la owa. U gie wẹ emwi ne u ru. Ẹ ya lele. U ya la owa. Gẹi, u vbe lucky wẹ ọtuẹn do kha wẹ ma. Ẹdẹ ọvbehe, u dẹ gbe dan ruẹn, wa ghe vbene a ya ho nuẹn. Wa rhie ọkhọe vbe agbọn ne ọ ma nọ je. A khian odọ. Next time try, ya tama avbe ọmwa ni khin. Wa ho wa, ovbi uwẹ dan. Alele, ẹsẹ vbe gha ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Agbiya gha do toto, eta kpokpọ ọvbokhan fi otọ ne ọ viọ ema. Osa rere burre, uwu rere rẹ wẹ ne khuite gue bi o, wẹ ne ọ sẹ ora kpan igho. Oh my God. Ọna i ghi zẹdẹ a osẹn ni kpivi ya lẹ vbe iro kevbe kọnkọnkọ. Ne ọ na ya sẹ na dako vbe ne agbọn na rre o kevbe na sẹtin. Ọni, ẹ, ọkpẹ ni ke tẹ mu vbe ọha. U ma ru nẹ mẹ kpọ, u ma take ẹre. Now let me talk sense into your head. Ẹvbo ọvbokhan na ghẹ vbe a tie Alele ovbi ọtuẹn, I ke report vba wẹ. U ma ho ne u miẹn mwẹ vbe obọ. Ya wa tẹ mu ma, u vbe zẹ yo wa si wẹ maybe wẹ ẹ ọmwa ẹgbẹe guan. Eh? Egba nene wọ mwẹ ne vbe owa na, egba nene wọ mwẹ. Ya wa zẹ vbe a re nẹ. Ọ wẹ ma sẹ ni do zẹ ba ẹre. Evba ne a wa mu nẹ, ọ ye gegege. Eh? I ma nu iran ne ọ gba rriọ. Ha ye fi wẹ ne u na kẹ wẹ bore ghẹ, te ima fili igho kua. Te ima fili igho kua, ẹghẹ sẹ sẹ ke ne ọ ye na. Ha? Ọ too much gbe, I ma like ẹre. Amore ni. Te uwẹ do gbe ori ne mẹ a, a te do, u do ta ne mẹ, Alele ma mẹ. Ọni do report Alele ma wẹ. Ọ too much gbe nẹ. Eh? Amore, calm down. Why calm down? Every time, you tell me. Ọga, ẹ gba ẹ nọ, gie rhie ba ẹ, gie. Allow her to eat. Okay. Ọni ni sẹ na vbe gu iye a. It's a promise. Wẹ hia ye ọmwa mwẹ, hia ti ye ọmwa mwẹ gbe. Iye vbe odọ rẹ, khama ẹre wẹ ti ye ọmwa mwẹ gbe ovbi ẹre. U gie rhie evbare do evbare nọ. Ah ah. U mwẹ tama, ọ ghe evbare ni, I wa ba rhie ẹre ke odaro. Evbare no boy the issue, I rhie evbare ni. The issue is this. I don't know the kind of human being she is. Are you for real? If she's a human being o, de ọmwa na gbọnrẹn owa na o, a spirit no, I don't know. Alele a wa mudia emwa na baba na, before you know what is going on, ọ rre obọ odọ nẹ. Wa kue a tie ẹsẹ, in fact, doing so, I ma understand. Eh? Egbe guọ mwẹ ne ọ kpe ne I ke complain ovbi ọkhan na ma wẹ. So, la wo wo, think about this issue. U gualọ vbene uwa wẹ, ẹgui o, abi eri uwa ya yin vbe side uwa. Woman, watch your tongue. I'm tired. You are report woman, you report somebody, then refer to family, okay? I won't take it from you. Ọni ẹgui, if I may say so. Amore. Odaro agbọn mwẹ gha imina. Ọni mẹ ma understand. The meaning nọ ni khin. Face to face, ẹ i tama wẹ na, ẹ i mina. Emwi ne ọ ru owa na, ọ too much gbe. Okhuo khin mọ te owa ya. Mẹ bẹghe emwi ta. La ghogho, zio ye vbe ovbi ọtuẹn na gha lele. Lare, oh, Osanobua. I just pray one day. Ne u gha rre owa, do gu mwẹ na wẹ fasting and prayer ya ru. Ne u witness emwi ne I tama wẹ na. See things with your eyes, then you will believe me. Wa ya mwẹ yi, wa kha wẹ ọvbokhan mwẹ na, ọ ma to ghe. Wọn, ẹ ne uwẹ ta na, wa nọ mwẹ, de imina nọ, imina. Ọ i sunu vbe odaro ruẹ nẹ. Uwẹ erriọ ọvbokhan mwẹ gele ta vbe ẹdẹrriọ. Just pray ne ọ sunu vberriọ. I ma yayi. I ma yayi. Ọvbokhan na wẹ emwi dan. Ugbẹ, ẹni do a complain. Ovbi ọtẹn mwẹ, awa. Ọ ma gha hate ọmwa, ọ ma hate ọmwa. Ugbẹ wẹ egbe, ẹna gba ta ira ta ta lọ na. I ma jọ ma ji. Ah, ah. Ọni de ne uwẹ ta lọ yi. I just pray maybe time ba, no notice ẹ, uwẹ, ewẹn. Mẹ wọn ni omi kọ hẹ mẹ. Ọvbokhan wẹ emwi dan, u ya sa bọlọ ọni sa na do a ta lọ yi na. Ọ ma ti that day na. Do a ta lọ yi na. Iye vbe nu gha re, until one day you see with your two naked eyes. Then, till that day. Ẹnya, ẹnya vbe gbe. Ah, u ta lọ gbe. Ayọn, ọ bẹ mi kọkọ, ẹ i wọn na. Ne wẹ wẹre, ọvbokhan wẹ ne u ya sa fiẹ, u ya sa gbe ọni sa, ne u do a ta lọ na. Ah. Ọkpẹkẹ ibo zẹ kha ne uwa. A gha i te mwẹ nẹ, ye ikpa ne evba ni wa ya fi ẹvbo rriẹ. Han? Wa ya fi ẹvbo rriẹ. Rhunmwuda wẹ wa mu ọmwa mwẹ. Anọ, uki, ẹhẹn, ẹhẹn, tẹ. I wa ta wẹ ọkpa ru dan uwu emwi na ya fẹfẹ. Wa mu udu nọ gbe, wẹ ọkpa ọ mwẹ ẹtin dan ni. Uki, ọ ma muẹn, orhirhi ma gbe kuọ wẹ, ẹmwẹ ne imẹ tama uwa ya. Wẹ ọkpa na ya sẹ udan na fi ẹvbo rriẹ. Ẹ, wẹ ọkpa, ivie vbe deba, ivie wẹ ma deba. Ẹ o, ẹmwẹ ne uwẹ a miẹn owẹ ne ọ rrọọ, ẹmwẹ ne ọ a miẹn ẹkue, a slow poison wẹ ne ọ rrọọ wa khin. Ẹ, Uki, wẹ zẹdẹ mu imẹ yeye. Uki, ẹgun ruẹ bu wẹ gha dee, ẹgun ruẹ bu mwẹ gha dee evba, I gha gbe ẹgbe Uki, wa na do mu Uki. Ibu wa gha dee evba ni, ugbẹn dan ni a gu uwa. Yo bu uwa gha dee, wa gha gu mwẹ yo bu uwa gha dee evba ni, egbe uwa rrọọ yeye. Mẹ ghe wa to emwi nẹ, a gha ikpa nẹ vbe emwa na, wa i la ye kevbe wa ya fi ẹvbo rriẹ nọ, rhunmwuda wẹ emwi ne imẹ ta ọre, ẹmwẹ ne a lele ta ọre, ẹdẹ ne a miẹn yẹn ye uwa ro. Ẹdẹ ne a tama uwa wẹ, mẹ ọre lele unu agbọn. Ẹdẹrriọ, uwa khian rẹn. Wa i ru emwi ne emwi nẹ, u si egbe urua. Wẹ o, I ma kpa ima eva, erha uwa ta. A wẹ kọ nọ rrọọ, ọkpẹ ni ke yo obọ si kha ni. Uki, ẹ o, ivie, mẹ wa vbe wu, a slow poison da wẹ wa vbe khin, wẹ nọ rrọọ, a slow poison wẹ wa vbe khin. Erriọ Uki wa ka rhan dẹdẹ mwẹ dẹ. Ghe, ẹdẹ ne uwa dẹgbe danmwẹ emwi na, u na gu mwẹ bọ vbe egbe bu wẹ a dee, ya gbe egbe, ya gbe egbe, Uki, sokpan ma ye igọfọfọ nọ na mẹ ju unu. Ivie, mẹ wa vbe wẹ ekhọe wẹ vbe ma kaka. I wa vbe wẹ ekhọe wẹ ye ke iran na rhie, iran na rhie viẹ. Wẹ, Ivie, I ka ye obọ zẹ kha nuẹn, Ivie, Ivie, Ivie. Ye, wa ya fẹfẹfẹfẹ, wa ma na miẹn ẹwaẹn unu uwa. Wa ma na miẹn ẹwaẹn unu uwa. I gha lọ uwa gbe. Ọni, enu wa ke wa guan ye kẹ sin. Ọ ma de ma mudia eva. Wa wẹ, a ma ni ki, ọ yan wi ẹzẹlẹ. Wọ kẹkẹ nọ fi ẹre, ya ye obọ ka. Wa da mwẹ ghe, a vbe tọ ghẹ na nẹ. Wa ya fi ẹvbo rriẹ. Ye mi ya fi ẹre bu ẹ. Ah, ah. Ọ vbe lọghọ na fi ẹre. Ikpelu wa ya fẹ, ikpelu wa ya fẹ fo. Alele. Wa ẹn mwẹ. Ọni, ọni ya fi ẹre, ọni. You go and tap now. Ya tap here now. Ne iran ye obọ ka. Wa vbe fi ẹvbo rriẹ. A do wa re ne ọ wan vbe emwa o. Te imẹ ne ọ wan o. A miẹn. A miẹn. Wa vbe fi ẹvbo rriẹ. Wa vbe fi ẹvbo rriẹ. Ma vbe uwa nu. Eni a ru uwa re. Uwa, iran dia, iran rrie. Alele. Alele, vbọ sunu? Alele, vbọ sunu da wẹ? Kọ sister, kọ brother. Iye. Alele, vbọ sunu? Wẹ ghi mwẹ a? Ẹ o, imẹ mwẹ, ma vbe ọse mwẹ nọ, ima kọ. Iye, avbe ọse wẹ, iran vbo nian? Ọ ma deghẹ iran baba. Ọni ovbi ọtuẹn vbe emwi. Iran gha rre mama. Mẹ ma be iran, wẹ ọkpa rre emwa na si. Ẹ ti wẹ possess na, Alele. Ẹ ti wẹ possess na, Alele. Eh? I possess. Alele. Ukhunmwu egbe ma rran wẹ. Egbe rran mẹ o. Wẹ sure? Wẹ, unu wẹ gba talọ vbe evba ni sin. Eh? Avbe ọse nọ, iran do tuọ mwẹ, erriọ iran zẹdẹ gha tuọ mwẹ. Ẹmwata, you don't mean it. Ọni I te, right from day one, u ya rhie ovbi ọkhan na rre. A spirit ọghẹ vbe ọghomwẹ ma ta le one day. Ekherhe na khin na, wẹ ne ọ wu rre owa. Ẹdẹ ọkpa na wa tie Alele ọre kọn na mwa. E window mẹ ke sẹtin, before you know what is going on, ọkpa ne ọ rre obọ odọ nẹ. You don't mean it. Egbe ne Alele ghi vbo, gbẹsọ I wa viọ unu fua ladian, ekpaka wa mu imẹ. Sister, ẹmwẹ ne uwẹ yi ni, ẹmwẹ ne uwẹ yi. Gunnuẹ, gunnuẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Erriọ iran ye vbe Africa. Erriọ iran ye vbe Africa. Deghẹ imẹ erriọ iran ye vbe Africa. Erriọ gọmẹnti kẹ wẹ bu a die nian. What's this? Alele uwẹ miẹn mia. What's this? Mama mia, Afrodoma. Erriọ iran ye vbe edian. Ọ ma vbe àwọn rọgua, ẹ vbe mwẹ peace. Ọni, ẹ rẹ na say, I know what I will do. Alele, Alele wẹ. U na miẹn mwẹ, u na sin. Ọni, I die, I gha rre, I know what to do. Wọn, so ẹ rẹ na say gbe, ọ na miẹn, ọ na kiza, wẹ ne ọ wa kiza wa. U na gha zẹ, ugbẹ a ya gbuẹ. Wọn, ọni dẹ. Wẹ ko daji. Wẹ ko daji. Thank God, ẹ mọ tuẹn. E brother wẹ wẹ irẹn kene rre. Ọre ne wa do finish ẹ. Sister, I know what to do. I ma understand. Vbene uwa kere sẹ na, emwa do a tu wẹ nẹ. Ukpa wẹ ye uwa tota, uwa ta lo, uwa vbe sẹ wẹ do tuẹ wẹ. Mẹ ma deghẹ ọmwa rhọkpa. Eh? Unu gba wẹ ya dede wẹ do vba vbe imẹ ọkpa ta lọ. Alele. Sister, la. Wa wẹ wa mu mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Wẹ ma vbe wẹ mwẹ problem. Ọtuẹn, ọ gha rre ban wẹ, wẹ ta ẹwu irẹn dẹ. Ọ rẹn vbene ọ ya settle wẹ. As for me, ma vbe wẹ ti la owa na. Ma vbe wẹ ti ru owa na because imẹ ne iran ya tọn to ru owa nu do gbe mu ayọ vbe ohan. Wẹ ne I tama wẹ na, I tama wẹ nẹ, better remain here. Tota otọ wa vbe ne uwa nian, ke uwẹ kene na wẹ sẹ wẹ wa continue that meeting. In fact, iran wẹ ne iran la rre otọ wa vbe ne uwa na duẹ. Wa wa continue. Ọ ghi mẹ, ẹ lele mwẹ la owa na. Ẹ lele mwẹ la owa na. Jesus. Eh, Alele rhie wẹ ye a? No. Sister, la ọ, mẹ sẹ vberriọ ni, la sister. Eh, areva, areva, tie ọtẹn. I vbe ru na nẹ, ọ vbe ya ku kẹkan. I vbe ru na. I te a ku o. I vbe ru na nẹ, I vbe ru na, I vbe ru na. Iran wa wo mwẹ. Papa. Uvẹ gha gualọ idako, demudia ne erha wẹ iyare. Atẹtẹ wẹ igho, ovbi odọ gha ye ikpina ghe tọ ye owa. A i ru ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhi ne erha gie o ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpiyọ ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, a gbe ya gha nọ ọmọ o, wẹ ghi zin egbe agbọn. Bẹni vbe ọ khin, vbe ọ sunu? Unu gbẹ vbe agbọn. Eba, I hama wẹ I dọlọ gọmwa dia. I ma mu rhunmwuda na, ne u rhie igbakpa gu mwẹ, ne u rhie ọgba je na gu mwẹ, rhunmwuda na. This kind of nonsense, I don't understand this kind of nonsense. I hama wẹ I dọlọ gọmwa dia, gua sister ọvbokhan mwẹ, u na ya rhunmwuda na gu mwẹ, ne u gbẹ vbe agbọn. Wẹ mẹ ghẹ yẹn uhunmwu wẹ mu gie ọmwa vbe owa. Ẹ yẹn uhunmwu wẹ wa mu gie ima vbe owa. Ah? Pastor, I sia wẹ, ọ wa sọ ni ya o. Pastor ni ya o. Wẹ ma mọ ne uwẹ, wẹ ma mọ ne uwẹ biẹ. Wẹ mẹ ghẹ gbe ma. Wẹ ma mọ ne uwẹ biẹ. Imagine. Ọna kọ ma nọ kpọnmwẹ. Ẹ yẹn uhunmwu na khin nian. Wẹ mẹ egbe ma rran, she's sick. Ọna kọ ma nọ kpọnmwẹ. Epa nọ vbe ọta, egbe ma rran ẹn. Epa. Epa, wa so dọbọ. What nonsense? Ọna kpe nonsense yi. Epa. Ọni jakpa. Na wo wo ya gba wo, ya gba wo. Afrodoma. Eh? Nonsense. Iye nọ gbe iwẹn sẹ vbe ne agbọn na rre owa ma ghe mwẹ. Ovẹn gha gualọ idako. Ẹ ya kpa oghogho ẹ. Alele, ẹsẹ vbe ghan ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odiwe. Nonsense. Akpia gha to, to, to. Iran ka khama mwẹ wẹ, Benin na rhirhi ma gba ẹvbo ebo ne ọ gha ye odẹ ọghe ọse mu, ọse ebe. Vbe ẹvbo rinmwian. Ẹ gie. Ma, gberra la wa. Wa. Okhuo ọ zẹ ebe ni na. Okhuo ọ mu ẹfi na. Ẹo, vbe nene urhu a i vbe sẹ. Ọ ghi yi mẹ ma vbe. Agbọn ne u gie mwẹ e, agbọn ne u gie mwẹ e. Okhuo na vbe tuorre na vbe a yo ni kpe ima o. Ọ ti mẹ ne gre ebe ni. Ni kibi ya lẹvi o, kevbe kọkọkọ. Nọ na ya sẹ na dako, vbe ne agbọn na rre o, kevbe na sẹ fi. Ọna nọ ya da mwẹ o. Well, we just thank God. Akọ. Alele, you impress me so much today. I'm excited. In fact, you have a good voice. You sound very well today. Wẹ sẹ, sir. I was excited. Keep it o, ọ ma gbe. You see, vbene uwẹ wa si wan vbe na, ọ ma miẹn vbe ya na wa ko, a na wa gbe. Even I myself, imẹ ghi te fi esuit kua sẹ. Ah, it's a very good thing. Wẹ sẹ, sir. So, I bẹghe nẹ wẹ ẹdẹ harvest. Wan harvest ma sotọ nẹ. Yes, sir. Ọ sotọ nẹ, wẹ khian lead the chorus. Ah. You will do that. Wẹ sẹ, sir. Now, I've seen you have a good voice. Why? I hope you are happy by hearing that. Yes, sir. That's good, that's good, that's good. The Lord is your strength. Yes, sir. So that u ka bọ do ye ẹho wẹ ni ka bọ si wan. Ma, Wẹ sẹ, sir. Kọ. Wẹ, I mobọ miẹn wẹ with white garment, wa die church na. Wẹ miẹn your auntie ghẹ Sister Success, kẹkẹ ivbi ẹre, they always put on white garment. Ẹdẹ harvest na, wa try ne u sẹ ọkpa, wẹ, so that ne u make na lead the chorister that day. Kọ. Ah, wo, ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ na, ọ ye mu wẹ. Ẹ o, sir. Ah, what's up? Pastor. Eh? Imẹ wo ne I khian ya de white garment. Your auntie, Sister Success, ọ vbe evba na. Ọ sẹ nuẹn na. It's her responsibility. Ọ sẹ nuẹn. Sister, try ne u sẹ ọkpa na that very day. No make na wa handle mic vbe ẹdẹ. Ah, Daddy, yeah. Afianma rre evba. Yeah. Orinmwẹ nọ nian. I love that. I gha sẹ nẹ, what's the next thing? Orinmwẹ nọ. Te te uwa gba okhuo na na, ọ jẹ mwẹ egbe ne ọ miẹn vbe ọ gie unu na, a wẹ rhie ekhọe ẹre je. I have invited so many guests and many people here dey that day to come and see us. We are making that scene already. All my invitees here know me well. Where the I call star when Salobo, he will take you far. One. Come. The Lord bless you all in Jesus' name. Amen. Come. God, Daddy. It is well with you. Amen. You can go. God, Daddy. Come. Yes, sir. Wa come. Ọmọ mwẹ, good boys here. Ọmọ baba dọlagbọn yi nọ tia zẹ ne oso ya dọlagbọn yi. Nọ mwẹ khẹ si wẹ ya gbe Osa dọlagbọn o. A ghi miẹn ne miẹn ne ọkpọ ọmwa ke na gbe te ya gha yo. Mudia okpia wẹ bọ rre church na. Ẹnẹ ne ghẹ mu rre Osanobua do si mwẹ that verse. Ọ ko mẹ lele. Uwẹ wa titi na. U titi. Uwẹ ba rre church na. Imẹ rre evba. A do miẹn ghe wẹ, a ghi do rre ladian. Ne ọ do si mwẹ that verse. Wa ghọghọ jọ. Wa wi. Wa nọ ya si. Ya bẹghe ọna si wan ni. Ichi, Osa, ichi, ya bẹghe ọna si wan lele. Ya bẹghe. Ya bẹghe, imẹ rre evba. U mẹ ti. U titi mẹ fọ si na. Ọkọ nẹ, ọkọ nẹ, ya si mwẹ church. Ivbi mẹ rre evba ya vbe wu. Vbene a miẹn, mẹ gha bẹghe ke mẹ gha miẹn igho, mẹ ya sẹ garment, mẹ ya tie emwa ni. Mẹ gu wẹ, ọ zuọ, wẹ ne ọ lọ ọmwa rre, wa nẹ, ọ da si wan, ma, a lele, wa nẹ, a si wan o, u titi. Heo, Osanobua, ughan wa vbe na khin vbe ọghọ na okhuo. Ne I wẹ emwa na vbe ma sẹ eke ne I ke kpa. Wa na wa miẹn wẹ ẹdẹ agbọn mwẹ ya usẹ mẹ wa rre do ya ẹsẹ vbe agbọn ni rre na. Mẹ te do nọ na. Abuji gha bi to a, do gha agbọn ne u gie mwẹ e, agbọn ne u gie mwẹ e, ọlọghọ rre mwẹ. Ọna i ghi zẹdẹ a osẹ ni gbibi a lẹ mi o. Alele. Alele wo yi. Mummy. Ẹ, ọrẹ wa. Ọ. Miẹn nẹ nian, I mu egbe ne I ya do sẹ church. Wẹ a ru nẹ nian, mu erha ọba, Ne u ye ẹzẹ, sa amẹ ye owa na ya, ne ọ rre ẹzẹ kẹ ni ya, u sa amẹ yọ. Avbe rọba na ya ne ọ rre ẹzẹ kẹ, ke ne ọ rre owa, katekate ne ọ rre owa imẹ, gie ya vu. Wa vbe khuọ nini, u vbe jo era. Uko ni na ya erha na, u gie wa bu kọs. I ya khuẹ, wẹ ghi ma ye ohiga yi. Gie na wa bun, ma ye ohiga yi. Dọlọ owa na yi, a ke miẹn ghẹ mẹ ke church rre. Sa amẹ ye ne na ya vbe ya rọba. Olo, do evba, mẹ mu egbe nẹ. Mummy, ọ i vbe tu wẹ mianmian. Ẹ na, harvest. Wẹ pastor wẹ mẹ khian si wan vbe na. Ọ kẹkẹ ne wa rre evba. Ẹ na, harvest. Wẹ ka wẹ emwi ne wẹ u ka ru ne vbe owa. Ọ ghi mẹ, ọ sẹ ẹre. Mummy, ya ke church rre, ya wẹ emwi ya ke, ne u rhirhi ru, ya wẹ. U vbe ghi mu ẹmwẹ yi mọ na lele. Ẹ o je, ma mu ẹmwẹ yi ọnọ. Wẹ ne I tama wẹ na. Mummy, levba sẹ evba. Ẹ na vbe ẹdẹkẹn, wẹ ghẹ tugbo vbe ẹdẹkẹn. Oko lele wa vbe suẹn. Oko, a te vbe tie wẹ gbe ovbi na. A te vbe tie wẹ gbe nian. Ikpati a vbe yi wẹ o. I gie wẹ uhunmwu, wa mu ẹmwẹ yọ mọ obọ. Oko madam, ọ vbe suẹn mu uwa, ẹ i ye eke ne ọ ke kpa. Rhunmwuda ne ọ ma zẹ. Wa sun wẹ dene vbe rhọkpa ẹre owa. Ẹko ẹdẹ ọnii ọkpa. Ivbi ne I wa tama ruẹ, u ke wa kpa. Emwi na ya ukpukpu lẹ, u dọlọ na ya yi. A na miẹn gu ma wẹ ne uwẹ ni, ne uwẹ nu, I na sẹ owa ma wẹ, uwẹ vbe ni ye, uwẹ vbe ghẹ uwẹ, ẹ i khin, ẹ i kpokpa yan mwẹ. Ẹ gu mwẹ miẹn ruẹ vbe church evba, u na la evba. I na miẹn ruẹ vbe church ni, ena a ya ni, ẹ i a miẹn, oko ni, ẹ, ọ zẹgbe obọ ẹvbo, ne zẹgbe obọ ẹvbo, ma, wọ si wan sẹ, u si wan vbe ẹguae, ọ nẹ, gu mwẹ miẹn ruẹ vbe church. Wa ghe emwi dan tọ ye dan khian. Amẹ ne ọ rrọọ wẹ ne a gha gbe vbe okhogbo. Ọ deghẹ owẹ ma gbe mwẹ gha re sẹtin o. A khian gha ma khian gha rri gha za gia za. Na tẹtẹ ghẹ wi yi igho. Na gba ghẹ limo a wi. Aghodin ghi wi yo kuerre. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbe ne agbọn na rre. Gie te ya khian ose, agbiagha ne ọmọ wẹ ghi zin egbe o. Ovẹn gha gualọ idagbo, de mudia ne erha wi ya rre. Atẹtẹ ghi yi igho, ovbi odọ gha ye igbinna ghe tọ ye owa. A i ru ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhiu ne erha gie o ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpiyọ khọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, agbiagha ne ọmọ o wẹ ghi zin gba agbọn. Uwa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Uwa ghi ma zin egbe o. Aladuna yo, Aladuna. Aladuna kelekele, Aladuna. Aladuna na te kẹkẹ na ya họmọ. Sokpan, agbọn za agbọn ẹtin, agbọn fo agbọn ẹtin, agbọn ni wegbe o, iran ma kue yọ, I ma rẹn vbọ ya dee, ẹ i mwẹ ne ọ da sunu ẹro ghẹ yo. Aladuna yo, Aladuna. Aladuna kelekele, Aladuna. Aladuna na te kẹkẹ na ya ọmọ. Sokpan, agbọn za agbọn ẹtin, agbọn fo agbọn ẹtin, agbọn ni wegbe o, ghi iran ma kue yọ, I ma rẹn vbọ ya dee. Ẹ i mwẹ ne ọ do sunu ẹro ghẹ yo. Avbe odẹ mwẹ, avbe abodẹ mwẹ, ọ gie odẹ ne ẹgọ, wa ya bọ khian. Wa wẹ ẹse, vbene uwa ya sunu khian. I te hẹn wẹ na, Ẹghẹ ne ọ khẹke. Ẹ i te ima hẹn wẹ ẹdẹ nẹ na ma khẹke, iran ya la odẹ na, wa rẹn vbene ivbi ya ye. Sokpan, wa je gha su mwẹ khian, rhunmwuda wẹ uhunmwu ne I ye gie ẹ i rrie, wa ghẹ gie lọghọ mwẹ, wa su mwẹ yo, ne uwa su mwẹ rre, ne I ye ya rre ya rre. Wa ru ẹse. Aladun na ye o, Aladun na. Aladun na kelekele, Aladun na. Aladun na, ne ọ te khẹke na ya ọmọ, sokpan agbọn zẹ agbọn ẹtin, agbọn fo agbọn ẹtin, agbọn ni wegbe o. Very soon, my invited guests. Here wa dey chop. What is all this? I didn't even hear it by this time. I told this girl, tama ẹre nọ wẹ a dee. You hear me, they call. And look at the whole chorister, they are waiting for her. Me na ya ni me invite. They are all coming. They so small call me. What will I do about this thing? Come, daddy. Come, daddy. Alele o. Mẹ ma mu wẹ te rọ vbe ọgha na, u danmwẹ. Oh my God, Jesu, why fuck up? Where is this girl? Again now, boy. Ah, look at where the whole chorister. Eya ho ebe bani. Huh? Mẹ ma do yọ rre evba ye vbe na. Ovbi ọgha ni, mẹ ma emwi ne ọ wẹ. What are you telling me? Then you tama mwẹ na. Ọma de awẹ vbe ẹ na harvest. Wa ma ẹ. Alele knew very well. And he tama Alele wẹ, ọ te so the, ode 8, he should be in the church. He tama ẹre nọ ghe a dee. Ọma ya. Nọ mẹ. Oh my God. Nọ mẹ. Jesus. Look at the whole chorister. What can I do? Then he una. Mẹ o. Oh God. Oh God. Me again na. Oh my God. Me na when na. What can I do? Oh my God. Pastor, wẹ gbe okhuo. Ovbi mwẹ rre evba, ovbi mwẹ rre evba, ovbi mwẹ a si wan ni. Wa tama mwẹ yi, mẹ ma bẹghe owẹ rre evba nia, ike ne ma Alele a. Ha? Emwi ne ọ gia mwẹ need Alele, because uwẹ rhie rhie, ọghe uwẹ ye vbe o, your daughter can perform the way na Alele khian ya perform, eh? Ha? Emwi mẹ wa kun fo nẹ. Ha? Iwe Alele ọ khian lead the chorus because she has a sweet voice. Owẹ mwẹ voice here. Ọma, vbe a khọe? Oh my God. Owẹ mwẹ voice. I need Alele. I gualọ Alele. Wa gualọ Alele mẹ. That is a khọe. What can I do now? Huh? The choristers ya, ya khọe. Udu a tama mwẹ emwa na wo wẹ, owẹ a ti suẹ. Owẹ ne ọ si wan ye wẹ, ọ wọn igho. Huh? When that girl sing for you, oh my God, Holy Ghost, come down. What can I do? Imẹ ghẹ gualọ a. Huh? Te I gualọ a. No, na do I fuck up? I fuck up na him. Many people are coming. Emwa wa dee. Imẹ wa mu egbe harvest na. Oh my God. Vbe a khian na re na? Vbe a khian na re na? Oh my God. Alele, ẹzẹ mwẹ gha ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Agbiya gha do. ghẹ mu mwẹ. I ma lọ miẹn o, lahọ. I te rẹn wẹẹ, ẹna, ẹ otọ tua kọn, lahọ, u kie mẹ ikperha, lahọ. Idẹghẹ ne esun ke sẹ emwa. A ho sẹn ivin ya lẹ ẹvbi, kevbe wẹ emwi ọba a na miẹn ekhọkhọ vbe ada. Rhan obọ wa. Ẹgiọ a muẹn. Rhan obọ. Ọgborhu egbibi. Emwi ya fẹ a gualọ orọnmwẹ uwu, osọ khian re. Wẹ sẹ. A khian. Wẹ sẹ. Mudia. Ẹ lẹ odẹ rrie. Okuo ọre odọ. Lobọ erha. Kevbe wẹ ẹi erha ọ sẹ uwẹ sẹ ẹdẹ nẹ na. Wẹ sẹ. A khian, iyaro gha ye. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. A lele unu agbọn nọmọ nọmọ. Erha wẹ iyaro gha yo, sokpan iyọghọghọ ma ghi gbe ọmọ. Evba ọghọghọ wẹ rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ovbi ọdọ vbe yi igbinna gha ta ye owa o. Ughun zẹ egbe ọmọ mwẹ, otọ miẹn ue nọ nẹ. Igho. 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 Alele, ẹsẹ mwẹ gha ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Agbiya gha do toto, eta kpokpọ ọvbokhan fi otọ nọ. Wa kọ. Mẹ ọ tama ọshare ne ọ khama uwa, wa dia khẹ. Okay. Wa kọ. Yes, Daddy. Yes. Sister Alele. Sir. Ah, you did well today. Well, sir. In fact, wẹ ni a rhiẹnrhiẹn gbe. Well, sir, Daddy. Wẹ avbe ọse mwẹ ni, my special guest. Ah, iran ya jealousy wẹ. Iran ya nọ mwẹ vbe ọ tama wẹ, the girl nọ ni khin. Imẹ i kue a mu uan nian do rhie wẹ kpa obọ mwẹ rre. For your song, ivun ẹghẹ ne u ya tuẹ, orhiọn ne ọ wan rẹn tuorre, ah, everywhere shake. You are a good girl. You are a good girl. Go. The Lord is your strength. Amen. Go. Go. But emwi ọkpa ne uwa sian fi ima ye ọmwa egbe vbe na. Huh? Ọ ya wẹ late a die church vbe? U na wa keep me boring. Do a gualọ ya how to get you? I na gha khe wẹ I was troubled. Huh? Imẹ i kue a si osi sef. Emwi dan wẹ ya i khian ẹre. Huh? Sister Alele. Sir. What's here? Eh? Pastor. Eh? Ẹgui. Ẹgui di ma rere rre vbe ọghẹ na. Esther mwẹ mu mwẹ gie vbe unu. Ọ wẹ ne I gha rrie ẹzẹ, ne I bala mẹ evun owa ya fẹfẹfẹ. Ọ wẹ ne I gha rrie ua, ne I ya fi erhan. Ọ ghi vbe otọ ni fo ne wẹ ne I jo erhan. Ọ na rhie owẹ mu, wẹ ne I kpolo lẹga owa ya fẹfẹfẹ. Ọ sẹ ne ima na rere rre, Pastor, rhunmwuda emwi ne I gha ru ni, ọ sẹ ne ima na rere rre, Ẹgui, Daddy. Ẹgui. My God. Sister Success. Mẹ ne mwẹ a lele vbe obọ ruẹ, uwẹ eke ne ẹdẹ na ya gbe sin, u ma miẹn, u ma eke ne ọ la. Huh? Wẹ ma ẹmwẹ ne ọ ta na, Sister Success. Pastor, ovbi ọmwa na, ọ nọ ya mwẹ yu. A na wa gu mwẹ wa trouble about this young girl. Pastor, ovbi ọmwa na, ọ danu. Ọ gha mu ba mwẹ. Ẹ ma ya wẹ khin dọ. Ah, e church u ye na. My God, e church u ye na. What are you doing? I mean, mẹ na mu ba ku bọ. Hey, honestly, honestly. Sister Success, it's okay. It's okay. Honestly na, honestly. Oh, come here. Sister Success. My God. Ena wẹ ni. Ọsẹ nọ mwẹ that. Uwẹ church u ye na? Ọba mọ Justin. Church u na tie ẹbọ na. May God forgive you. Why don't I? Oku. It's okay. Alele, take me out. Iwọ ma, it's okay. Oh, come here. Remember, you are in the house of God. Owo Osanobua ye na. That your son me be. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Eh? Oh, I don't like egbe vbe ne, I ma like. Ọ mu yan mi. Ọma, my joy wẹ at the end, ọ ye do see one. I was so happy. Ma, ẹ na, that vest, ima da wa chu vbe vest na. Ọ ke na ghọghọ, a rrie owa ikọ, ima do rhie afiangbe. Ọ ma ke na ye ẹzọ hẹn dẹ, wa wa hẹ wẹ vberriọ. For the blessing of God to locate you all. In Jesus' name. Amen. Sister Alele. Sir. Ẹ gẹ dẹ gbe repeat itself again. Ma, God is in control. The Lord is your strength. Amen. God bless you all. Call that. Welcome. Ọmọ bàbá dọlákun yìí, nọ ti azẹ lọ so ya dọlákun yìí. Nọ mẹ khẹ si wẹ ya go sa dọlákun o. Ẹ ma ta ọmọ na ta. Eh? Wẹ, a miẹn emwi ọkpa ne Osanobua tie, Osanobua i nọ sẹ. It's okay. Ọmọ, we thank God wẹ the harvest was a successful one. A khian wo bọbọ, wa khian rhie ukpọn, wa ya ọza gba, ọza mwẹ ọza, ọza igbegbe. Ya ghọ evba khara mẹ. Ghọ evba khara ọba na mẹ. Emwi ya fẹ ne ọ rre odian mẹ ya do ga ẹre. Ya ghọ. A, ẹvbo rrie evbare. Odian mẹ, odian mẹ, odian mẹ ne kalokalo. Ẹyẹn ne ẹzẹ vbe ehẹn ne ẹzẹ ya fẹ ẹre ne ọ khọ. Iran gbogba ga ẹre. Uwa khian sẹ otie ẹziza. A khian kpe, a kpe ma a mu iku nẹ. Deghẹ ọ gha rre, a i gualọ ohẹn olokun ne ẹzọ ghe ba ẹdẹ ima. Ọ bẹ ẹziza. Ẹziza khian deba olokun khọ okuo na. Igie ohẹn, a khian ku iku ẹziza, a khian sẹ otie ẹre, a rhẹrẹ ọe, ne u miẹn na tie owa. Wa ma ye iko tie ọmọ na, ni ghe dee, ema i gha so, ukusẹ gha so, ne ọ kpe ukusẹ kẹkẹ obọ eva lua. Alele ovbi mwẹ, rhunmwuda vbe uwẹ, ẹ okpia na na rre. Ọ wẹ irẹn ru ẹmwẹ ruẹn, kevbe wẹ irẹn wa ho ne irẹn rhie ruẹ zẹ vbe amwẹ. Igho ne okpia ni do gha rhovbiẹ mwẹ ba vbe owa, ne ọ do gha gbe mwẹ ba vbe owa, ne ọ ma gie orhiọn mwẹ sẹ otọ, ọ ha ẹre nẹ. Emwi kherhe ni khin. Baba. Eh? Wẹ khian wa ji mẹ otọ, egbe ọvbokhan. Rhunmwuda igho ne ọ mu oha nẹ, ne ọ kan ghe ọtẹn mwẹ. La vbe uwu mwẹ, ku iyọ ẹwa rhunmwuda igho ni. La ọmọ. Baba. Eh. A deghẹ I gha fi ekhọe werriẹ. Rhunmwuda wẹ nọ. Rhunmwuda I gha do ghe emwi ne I je vbe ya ru mwẹ ekhọe owa vbe emwa na. Ọ ye na miẹn wẹ rẹn obiẹ mwẹ. Alele, alele, ya ye unu. Alele, rhunmwuda emwa na da ya ye unu. I ma wẹ ne u ghẹ rẹn vbe alele. Wẹ, wẹ, u ti yi. Wẹ gberra. U wa ti yi vbe agbọn. Ẹ, ovbi mwẹ, ọ do gu mwẹ guan wẹẹ, alele kha egbe irẹn gha ye uwua, ne irẹn ye uwua, irẹn gha ye uwua, a ye irẹn khian kua gha gbe. A khian ya ọmọ na, a ya yi la mwẹ. Wa mwẹ gbe ọmọ na rẹ vbo, ẹ ne uwa ghọghọ. Ẹmwẹ ne ọ ta, ọ ma dobọ mu owẹ. Ebe ọ zuọlọ a ne ọ diọn wẹ, te ọ de wa rua. Ọ ghẹ ye obọ kan ọmọ na rhunmwuda, iyobọ ne ọ khian ye ne ẹvbo na vbe odaro. Ọ ye gẹdẹgbẹ, ọ ye gẹdẹgbẹ, wa gha họn, wa ghi ya ru emwi, wa ma họn, ọ ru uwa ye uwa, ọ ru uwẹ ne iyọmọ. U gha gu asaya mu vbene ọ kan ọmọ na. Vbe ọre, a gha tua gbe oghian ọmwa vbo? Alele ẹre owa. Wa ghẹ gbe, wa ghẹ gbe ọdọlẹ. Iyare, iyare. Ẹmwẹ ne ọ tama u ya ru emwi, ne ọ do viẹ vbene ọ kan ọmọ na. Hey. Ya ru emwi, gba okotọ ẹgbe owẹ na. Eni wan do ya rhan wọn. Alele. Iyuẹ, mẹ ọvbokhan, ọvbokhan ọdafẹn nọ dee. Kpogi eva na. Ọ wẹ ẹ i ma khin. Iye, sẹ vbe ọghọ ne I rhie ne iye mwẹ, ọ khẹke ne I gha rhie ne uwa rhunmwuda wẹ, aro ne I ya ghi iye mwẹ, ẹ i ghi vbe ya vbe uwa. Wa ma wẹ mwẹ. Ẹre ne ọ kposo egbe, ẹ na wẹ ne I do tama ruẹ. De ne ọ kpo ye. Ọbuyi gha bi tohan, do gha agbọn ne u gie mwẹ, agbọn ne u gie mwẹ, ọlọghọ rre. Ọna i ghi zẹdẹ aro sẹ ne ikpivbi ya lẹ vbe iro kevbe kọnkọnkọ. Ne ọ na ya sẹ na dako vbe ne agbọn na rre o kevbe na sẹfi. Ọna nọ ya da mwẹ o. Hallelujah o. Hallelujah o. Hallelujah o. Alele, ọmọ mwẹ, ghẹ gha ru ogo, ukpia ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ ekhọe o, vbe ne agbọn na rre. De te ya khian ose, agbiagha ne ọmọ wẹ ghi zin egbe o. Ovẹn gha gualọ idagbo, te mudia ne erha wẹ ya rre. Atẹtẹ wẹ iyigho, ovbi odọ gha ye igbinna ghe tọ ye owa. A i wu ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhiu ne erha gie o ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpia ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, agbiagha ne ọmọ o wẹ ghi zin egbe agbọn. Uwa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Uwa ghi ma zin egbe o. Ma I gha zin egbe o, I gha zin egbe o, wa ma ghe mwẹ. Uwa ghi ma zin egbe o. Na miẹn eke, na miẹn tusẹn rrie ba ẹdẹ, wa ghe. Uwa ghi ma zin egbe o. A gha kpokpo egbe ye emwa agbọn ghẹ da agbọn sikọtọ o, oko. Uwa ghi ma zin egbe o. A ghi zẹ ẹgbẹzẹ ghe ne ẹghẹ du na o, ma miẹn. Uwa ghi ma zin egbe o. Ukpe na fighi so, otọ nọ tete. Uwa ghi ma zin egbe o. Irhi na ya si ẹkpo nọ ghe gbe ọmwa ya esi, wa ma ghe mwẹ. Uwa ghi ma zin egbe o. Ena fi ekhọe vbe agbọn o, ghe tọ vbe ekhọe o, bọda mwẹ. Uwa ghi ma zin egbe o. Utu ma gie ẹwe ban, ebe ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ o.